Jua ya du du ne o. Ya puwa kuni bete te ri le ba. So pikya wa te ro. Si ple ka wa. Ya puwa kuni te ja du ne. We're going to be in Genesis this morning. Now, the reason that we're studying something else this morning, and I think we'll probably have 2 lessons about this. Last week, Kire asked a question about a verse in Genesis about Isaac and Ishmael. Nimite primera hikutulu mite madara kita pa u kire aishude dama ku Ishmael na Isaac arikia ko hema pe si sokan esi arikia ko pe so atna to mane shatu chanu patapata huboko. And I thought this is the time. I didn't want to talk about it last week. I didn't want to spend the time. I figured this is the time to talk about this because this affects something that is going on in the world today. Miteda masara pesi swa arikat tju atna mete ne ma asana na bishana da kunne pe me 30 da glossy go.
in the news, what is the biggest thing happening in the world today? Ma at nasi methano ko ni hono ko na TV ko sina ko he ko ne na ma da u tebeku bekia sana da kiesi teni susa arikia na mati chute. It's all they talk about on the radio. Da radio cinema una hiditir ko arikia ko. It's been going on for about a week. Esi he na asi le kya shulo te chena ma u he kya shelo o tapa ko. So what is that? There is a war in Israel versus Afghanistan. It's a war in Israel where they are trying to defeat Israel. And the problem that's going on, it goes all the way back to that verse that Kire was talking about last week. Mite da Afghanistan ma si me ha shashu na Israel do Israel mite ne ma be China da ukira heba ma ba ilisa ku ma na ko he be China na ko te si shashu lu ko. So what better time to study about this? Me na o sana da peli swa ari kya chena ma to tu chana tu ko. I cannot finish this in one Sunday school class because there's too much. Ni mana li swa ko na ma to pe ke ta na to me ma li swa ma e lo ko. Atu lo. But in Genesis chapter 12, God called Abraham. He was an idolater, but God called him out to follow God. Ba ite he ko chelu ma du shin ni na ko he ba na ke biasa chomre na wa e he ma ku pe Abraham ko he e he lu mite ne ma sana da pe Abraham ma ke de du ne lu ko. Can someone read in Genesis chapter 12? I'd like you to read, Tabu, could you read three verses? No, I'm sorry, 2 verses. Genesis chapter 12 and verse 2 and 3. This is God speaking to Abraham. Kun nen ma da ma chomre i be ta chhu na pe Abraham ko. Iko chulu amalu singi ma amaku ni na te wagi tanya. To he 2 and 3 right? Yes. Và cứ nó chu chan nè na mi chư đủ tự chư pa rồi và cứ sorry so bo nè pa và cứ nó lư chi lư ki nè mui pa rồi nè cứ chu pe te sorry tự chư đỡ ungi pa và cứ sorry cái ya đỡ sorry nè nơ te hi pa và cứ iso ha cái ya đỡ iso ha nè nơ te hi pa churo kaya lo li ude hi ku ye ti hi ne và cứ sorry sobo ti tu e ti na ne pa. So God tells Abraham, I'm going to make a great nation come from you. Ni bana ke chomre na hilu na da ne amui ne mui na ko he da ne kli le na ma to na ke na ma ve mi tho the ma ite do ku ba do pe ne nge ai na ko. And he says, those that bless you and your people, they will be blessed. But those that curse you and your people, they will be cursed. To chomre na hina da ki yesite he ma sorry so bu ne ku chobe pe ne nge ne ma chomre na ma sorry so bu e singe papa mana da upre hi ho pe Abraham mui ku si na te he ne ma da chomre na ma ai ho shu ke esi papa. And he also says that from his people, from Abraham's people, far into the future, all the nations of the earth, all the families of the earth will be blessed. To mama chomre shu pa Abraham na hina da ne me pu na le bi hangi nge ni thi na ko he tan na ke pa ma e si lopli na ma ti ve sorry ve teri the shop we si pa. Now, you don't need to turn to it, but in Genesis chapter 15, years have gone by. And Abraham is waiting for this, he's waiting for his children, for his heirs
for this great nation to come. อันนี้ก็แน่นมาเดอฮิกุชิลูมาดูชิงยานะก็เฮนะเดบันนะเคมาพาแพรอับราฮัมเอาปองยันเนี่ยก็เอาปอนแม่สิแม่เถกเลยเดออีเตพัวเลสิเตเฮนะว่าอัทวดูอามีดูมีทูปาสนะเดอสิเถกสิคัลเลดอกกูดิปานะก็เอาปอนแม่ชื่อก็ And in chapter 15, Abraham talks to God and he says, I don't have any children. Where is my son that I can pass, that he can be my heir? วันนั้นเคแพรอับราฮัมว่าอาชุดเดชื่อจมเรก็ให้นะเอาไปพูดคุณเอาอุปเตเดอพูดคุณตัวเพลมาอัทว่าอัศนะอัพยาแกเป็นมือนะบอกก็เห็นเดอมาอีเตเวตัดตีสิลบลีมาเวดักลูเวบิดักลูไปพูดคุณมาอุปเต And he says, right now, the person, when I die, the person that is going to inherit all that I have is going to be somebody that is in charge of my household. He's from another country. นี่มันเคแพรอับราฮัมให้นะมีเตไปพูดคู่ตัวก็ไม่เนาะกินในเวเซอร์ในมาเวตัดตีสิลบลีเวลิเดอร์ดรอปล้อนมาอูเวเดอร์มาอูเพลมีลีเวขีเทนะเวตรงนี้เดอว่าคูบซอสีเดอเอาเดอทักเกอร์รูนะเว And God says, no, Abraham. He is not going to be your heir. Your heir is going to be someone that comes from your own body. It's going to be your own son. น่าจำเรชลุนะมาโตพระอับราฮัมเตมาเดอในผู้ประคูพยาแกนมีนามาเดในผู้ประคูต่อเลยดึงนะปามาเดอุเพรมีปลีนหินตะเพรมาโต And so time goes on. Still, no baby boy. อันนี้โอนาปงยาปูก็เฮนะแบบตุกเนี่ยนะมาซะนะเองนะมาพูดคุณนะโอเลตุก And then you had the question about last week about Genesis chapter 16 and verse 1. That is where Abraham's wife Sarah gets an idea. แต่ว่าอาสนะเดอร์เคอุคิเรชุดเดนะก็ให้มาเดฮิคุเทลูมาดูชิเชนะก็บมาดูเตนะบันเคเมเตพระอับราฮัมนะอเมนะก็พรมนะก็อูนะผู้ตัวเฮผู้พรมมาผู้คุมาอุตุก็บันเคมาพรมนะว่าอัตเนแท้ตัวเจก็สนะเดออาซิมิจอกนะพคุณ Sarah thinks, well, God didn't give us a child, but I have another way to do it. ในอพรมอามินามอซารานะก็เฮมิเตอาฮินามิเตเดอจำเรนะว่าเวนั้นนะอเวนะว่าผู้เจตุนะก็บันเคอัตเนนะเดออบิผู้เนี่ยมาอบิผู้เจมิอพคุณมาอบิผู้เจมิตีนะว่าอัตเนก็ So she tells Abraham, look, you take the slave girl, take our slave girl, my slave girl, it was Sarah's slave girl, take my slave girl and make her your second wife, and then we can have a child that way. มันนะเคมอซารานะก็อาเฮชื่อนะแพรอับราฮัมนะเฮลูนะออกมาเดออิเตว่าจิโมตุเพรก็ให้มาพรมอเมจิโมตุเพรก็นะบ่าเฮลูนะเอามาตื่นนะเดอพรมตุเพรนะบ่บันนะเคเมนตื่นในผู้นี่ในผู้คู่กุดิปาอาเฮไอโชนะแพรอับราฮัมก็ Now that's something that God is not pleased with. นี่ได้มอซาราไอโชนะลูกลอสิมาเดอจำเรนมาอเมหมูอเมใจตัวก็ And it's also she also thinks that because she's not believing that God is going to honor his promise. ตุมิเตอาเซนะอาเฮไออิสวาแพมอซาแพอับราฮัมเนี่ยหุ่นกลมิเตเนี่ยมาเองงี้นะมาเจชอนตัวก็เฮเดมาจำเรนมาอีตีเดอปึกลมานี่มาแต่ออลเลียนะก็เฮออลเลียทอแพอับราฮัมนะในผู้คู่ดิปาไอโชลูนะว่าซะนะอีมอซารานะว่าเจชอตัวก็ So that's a lesson for us. When God says something, he wants to be believed and trusted. มินานะมากูนะมาลิซอเปก็เฮเดเป็นงี้นะมาเดลิเซกูจำเรออลเลียทอตะเจอเฮอามีไปปาให้โทว่าเป็นงี้เนี่ยมาอูนะไปบีเจอุปโปมันนะก็ Is it getting too warm in here? Want me to turn that off? No, aqui cu. Não tô aí? No? No, it's good. Okay.
remember we mentioned last week that that sometimes God overlooks something, but He's not pleased with it. ตัวเดอร์เคนามาปีซอกก็เห็นเดอตะพูดเคนามาจุ่มเร่อเมเธอเป็นมีแต่จืดๆเนี่ยมาใจตัวก็เห็นตัวได้ตัวมันนะตะพูดเคนามาอเมตีอเมตะคู่แกก็ฉะนั้นอเมยาบีมึงก็แล้วกันมันนะอันนู้นมีปีปัตเตมาใจตัวโอ้ก็ดื้อๆก็ Yeshua was talking to the Judah pope once, and he said, "Kumose allowed you men to divorce wives." นี่เด้อมาเบียเซชูครูปะได้ให้คุณก็ให้บ้านนะเคไอ้สวากันนั่นเด้อมาไอ้ที่เพมอเซริกก็ให้รู้นะเพมอเซไอ้โชซีนะเด้อซีเพมอซีนะมาซีโอตพาลูมานี่เว้ไอ้ให้รู้นะก็ฉะนั้นซีเพมอเซนะไอ้สวาซีเมียนะ But Yeshua said, God was not pleased with that, but He allowed you to do that because your hearts are so hard. เราเบียเซชูนะให้นะเด้อมาเพมอเซไอ้สวาเมียก็ซีนะฮะซีเมียนี่เว้ไม่เตในมาฉะนั้นจำเรนะฮะซีโนโอตพานะซีเมียตัวก็ซีโนโอตื่นหรือว่าซีโอตื่นซีว่ามันน่าจะมีเตซีสิบล้อชอนเนี่ยนะฮะจำเรนะว่าอเมตพาเก And in the same way, God was not pleased with what Abraham and Sarah did. เซเว่นนั่นเดิมมาเพมอเซนะอีเตมอสลานะก็เฮมิเตเอซีอเมเกลนะกลอสินะมาจำเรนะมาอเมใจอเมตอบก็ So, Abraham took the slave girl, and a baby boy was born. มีนับบันนะเคเพมอเซนะเอามาตื่นนะอีตีจิมูตเพลก็สนะอภิแกนะมีนับเพลเพลก็เฮบันนะเคเอาอภิแกมีปูตเพลนะว่าอภิคุณเนาะนอกก็ And his name was Ishmael. อีบ้าอภิคุณเพลนะว่ามีนะมาเดออิชเมล And God told, let me see, I'm going to turn a little bit farther on in Genesis. God told Abraham that he still was going to have a boy. And Abraham loved Ishmael, and he said, I hope you will bless Ishmael too. นี่เด้อบ่เดี๋ยวจำเรนมาอีโชป่าไปมาเพมอเซไปก็ให้โอนาเนนั่นในเพมอสระนะมาสิผู้ประคูดิป่าโอนาเฮป่ารู้ก็มันนั่นเด้อเพมอเซนะมาไอโชก็แค่สิจำเรนนะมาไปผู้ประคูเพลเอาไปผู้ประคูเพลนะมาเมื่อสระผู้ประคูมาตัวมันนั่นเด้อไปหมู่นี่เนี่ยไปผู้ประคูเพล And God promised that a great number of people would come from Ishmael. แต่ว่าจำเรนมาเอาแหละก็ให้นั่นเด้อมาคูอิชเมลมาพวกเลยแต่เนื้อเคปมาซีทอดดูกดิปาซีดอกดิปา But God said, but the promises that I made to you, they will come to pass through your son, not Ishmael. It will be from a son that will be born to you. and his wife Sarah Exactly, yes. มันน่าจำเรนก็ให้นะมันน่าเด้อมาในผู้ปกครองเนี่ยมาอิชเมลนะมาแต่เนื้อเคเด้ออากุลีผู้เลยนะมาทอดูทอทูดิปามันน่าเด้ออีเตดอทอดูทอทูเลยอะไรเลยนะแต่ดอนะมาเด้อเนี่ยเอากุดีเด้อเนี่ยผู้ปกครองอีเตอันเลยโอดิปาก็ให้ฉะนั้นเด้อในผู้ปกครองเพลนะมาไปออลเลียนเนี่ยมาโตเวให้อาฉะนั้นไปออลเลียนเนี่ยมาในผู้ในนั้นในพรมอสระนะว่าสิผู้ปกครองก็ดิปาแต่พริปา Thank you for keeping me straight. You're You did the welcome. same thing yesterday. Yeah. It was like confusing sometimes. Yeah, right. So, this thing happened, and it had some terrible results.
ni ba na ke te esi khabe no te chu ko he sana thwa the te chu pa ma ba thwa the te chu no ha esi khabe no hu de te pya te se ko sana re to Now, we can all understand how, by the way, the boy that was finally born to Sarah and Abraham, his name was Isaac. ni da ite ona ma phe Abraham na mo sara na opong nya ne ko he na pa di no sholo no ha phu khu o te pre ko phu khu no be ka illumina da ma khu Isaac. And it's no surprise that there's now a conflict, hostility between Ishmael and Isaac. To ba sana pesinge me ke he mi te phu khu o sin na na ko te prema da ji mo phu ma na te prema da mo sara phu no ko mi te esi khu lo sin na ne esi du a ke na esi una kyash lu ba sana esi memo lu to ka. All the promised blessings come through Isaac, not Ishmael. Mi te ma da chum ra on la to na da te shabu no ma lo pli ma o da ma khu Isaac au ta kya na ko he da khu ite Ishmael no ma phya ni an ni no ka chu ka. Now, this happens all the time that people have a conflict, right? Ni ona pe me thati ti ko he da ite ki sin na si bebe esi ona kya shulu no ko. But Satan stepped in, and he was going to create a situation that was going to be terrible for the world. Mana ba ke na ha ma te pisulu ame he me pya shu ko he ba mi te pisulu no ha me he pya shu popo asi kya tho ko de lo ko mana mi te ma pisulu no he pa me pya popo no ha sana da adua tu o sana ame pya shu po cha ke yesi da ro sing ni cha ko. The Judapu are descendants from Isaac, Abraham's son. The Judafu si na ma aphe a oda ma khu Isaac a kligu no ko sana da a kligu to hindi kligu no ko a kwele sana a phual hangi. The Arab nations surrounding Israel today are, many of them, maybe most of them, are descendants from Ishmael. Ni to ma da kun ne ma pe do asi do ku da Israel no ko he na Judafu do ku no ma shu ma da ite phe Isaac a kwele ko he ma na da ite do Israel ga sha si te he na ko do Afghanistan ma pe ona isi kya chi ti te he sinema shu ma to lo lo pli ma to wa ma na ene ne da esi na ma da phe ate Ishmael akuli ale ko. Now that could create a problem between the Judapu and the Arabs, but it does not tell us, it does not explain the great hatred we see today. Ni kun ne na ona pe me thati ti shu ba ko he esi ona si thene ne lo da sana do Israel phu te he to na Arab u eluna Arab ko oda ma do Israel ga sha te he sinema ona si kya shi te lo ma cha lo te cha to ma na da kun ne pe me thana ma me te esi si thelu me te a me to chi lu to me te na pe singi cha to. Satan stepped in and wanted to make a small problem a huge problem. Mi te da bana ke pislu no ha da esi po na me sin no ha esi kya shlu no ma esi ona kya shlu sin no ma ko he ma na pislu no ha a he mi pya no ha mi pya du the tu pu cha esi ni ko. Satan started the religion Islam. Da ma esi kunne is that similar to like Muslim? Is that similar to Muslim? Because I don't know if they know The Islam. Muslim are the people. The religion is Islam. Same thing. Okay. Da kunne si singe me ma esi Muslim sti hi na ko he esi Muslim ma kiye na bana ali ku chop be na ma wi Islam ko. Asana pe ma kripu na he mana esi ma wi na Islam. Da esi te ku chop be esi thwa ma Islam te he na ma da asa the na ma pisulu mi tha the. Yeah, the followers of Islam we call them Muslims. The Islam
holy book, the holy book of the Muslims, is the Quran. นี่ได้เอซีเลกุจะเบภาษาโอเซนะเอซีลิเซนะมาอูเอลูนัน the Quran But the Quran teaches something different about Abraham and Isaac and Ishmael. มันได้เอซีครานกุนก็เอซีลิเซซาโอกุนมาไอสวาดเพมอสเพอับราฮัมนะอพูคูไอแซคนะอิชเมลนะมาอะโคดินะเลไปเลสวานก็ The Quran teaches that the promises to Abraham, they don't come through Isaac, they come through Ishmael. นี่ได้เอซีครานกุนมาไอสวานมาให้นะเดอีเตเดจำเรแต่ออลเลียลอบลีมาอีเตแต่ชาบูซีนะมาอีเตอัดเดแกนาเดมาคูอิชเมลอะเห็นก็เดไปลิเซกุนมาเห็นนะเดไปจำเรมาเดตาลอเดมาคูไอแซคอะกลีกุนเฮมันนะเดเอซีลิเซครานกุนมาเห็นนะเดมาแต่ชาบูเดมาเดคูอิชเมลไอนะ It teaches that Isaac was not the great father of God's religion. แต่ว่าไอสวานมาเห็นนะเดมาอีเตคูไอแซคนะมาอัทวาเกเดไปคริฟูซีมันไปเบเซชูครีเลยสวาอเพดูเลตเพรมาโตไอนะก็ไอสวาหุ่นไอสวามินะก็ No, Ishmael is one of the great fathers of the Islam religion. นะไอซีนะมาไอสวานะมาเห็นนะไอซีมาแต่กูจะไปเพดูเลตเพรนะมาเดคูอิชเมลไอนะก็ So there's the big problem. The Arabs and the Muslims, they say that we have the promises of God. โอนาเมนเตอร์ไอซีนะแกชิลมิเตนะมาโอนามุสลิมสิเดนะอาหรับสิเดนะก็มิเตไอซีแต่กูจะไปดอิสลามกูนะเฮไอซีนะโอนาเฮนะมาโตเดมาไปจำเรนะมาแต่ออลเลียแต่ชาบูนะมาเดโอเดไปเปียกูเดอสนะเดตาเปปาไอนะ And of course, the Judapu and the Christians know that the promises come through Isaac. มันน่าไปคริสพูซีตัวน่าอิสราเอลพูซีเตหินะมาไปสิ่งนี้ก็เห็นได้ลิซ่าเซกุนมาไอชูปีนะเดจำเป็นแต่ชอบพูซีเดแต่ชอบพูนะแต่ออลแลนด์มาโอ้ดิเดมาเพไอแซคอักลีอะไรก็ So that's one of the big problems that Satan created. นี่บ้าเตไปแต่สนะเล็กแค่ชิลว่าดูเลนะมาเดมาเพพิสูจน์อเมริกาแทนมาทุกคนก็ So because of the lies that Satan told to Muhammad, the leader of the starter of Islam, because of those lies, he started this great hatred of the Arabs and the Muslims for the Judapu. นี่มีเตเดเอซีแต่กูจะไปได้อิสลามกูนก็เฮเอซีอาสนะเพดูเลตเพรมาอูเอลูนามุฮัมมัดก็มุฮัมมัดอาลีซีนี่ฮูโนก็เกมีเตเดพิสูจน์โนอันนี้อะไรโฮลอมาเดอะไรโฮไอโชเปียลอมาเดอีเตมุฮัมมัดนะเฮมินะตตกุนเนนะฮะสนะเดมุฮัมมัดอักลุยผู้อัลเลอซีเตเฮกุนเนนะเดอีเตอิสราเอลซีนะโอนาเอซีแคชติติโลก็ Now, not all Arabs want to kill all the Judapu. Not all Muslims want to kill all the Judapu. มันน่าเอซีอาหรับเตเฮนะมาเอซีอาหรับเบเบเดมุสลิมซีเบเบก็เอซีลอลปลิมาตัวมาเดเอซีซีมิสลอเกมาอิสราเอลผู้ซีนะมาเอซีลอลปลิมาตัว But many do, and the hatred of these Arabs and Muslims for the Judapu is incredible. มีในมันน่าเอซิเลซิเมสมาอาหรับเตเฮตัวในมุสลิมเตเฮนะก่อนโอนาซิเทนเนี่ยจูดพูซีซิเมสเนี่ยจูดพูซีมาเอโลก็มีนะเดอมีเตเลซิเทนมาดูอดูเนี่ยจ้ะนะก็ How many have heard in the news what that group Hamas, the Muslim group Hamas, how many have heard in the news in the last few days what they have been doing to the Judapu in Israel? โมเปมาตะปันนะก็เฮเดอเอซีมุสลิมอเพอิลุนะฮามาสเตเฮนะก็อาซีเบเอซีแต่
แต่เมเชมาเดจูรุฟุสินามาเมเชเมลุเตอเมจานเนลุบัตเตนมาสิมอเปซิมอเปนิหัวเปนะเฮีย They, มีหัวเนาะ such hatred that many of the when Hamas, when that group broke into Israel, they slaughtered young people, old people, and children. อันนี้เด้อตะปากูเนาะก็ให้ไอซีมามุสลิมสิแพ้เอลูนา they were Muslim right or Arabs both the Hamas is it Well, they're mixed I guess both. Okay. You know, I mean, they may not all be of Arab blood, but they are all Muslim. นี่มาเด้อไอซีอแพ้มีนา Hamas เนาะก็มุสลิมเบเอรับบเบไอซีปอไอซีจิกโลก่อนมาไอซีกูโนเดอร์มาดออิสราเอลกูเนี่ยนะอเมซอนเนาะอินเนี่ยก็ไอซีก็พุเจเบโมเพรซีเบมาเปมาเบไอซีเมซอนเนาะอินเนี่ยก็ They, in many instances, they were cutting off babies' heads. ตัวเอาเอ็นเนี่ยเด้ออปุนีมาพุเจซีปะแต่ซีเนาะก็พุเจแต่ตัวเลซีเตฮีซีเนาะก็ให้ปะแต่ปะปิติปะพันเดทีนะมาอีดีอดึกตึกจะลูกขบุก็ I heard one report of something that sounds like it goes back centuries to a very wicked kingdom, that pregnant women were being ripped up and the babies taken. that it happened I heard one report of that. เดสรานิโฮก็มัมบะเกียเดทีวีเรดิโอกูเบทีวีกูเบเพรนเปรมาให้นะมาโคเดให้นะบะสราเมเธออันนี้โฮนอตเพรให้ชลุนะสนาเดตูเบคักเซตดันเดอิเตเลซากุนก็สนาเอซีมาเดอปึนอกเยซีเนมาปึนิพรมอฮอลลอสิเตเฮเนมาอันสนาดือเพลูฮอมาพักเทลูผู้ซีของกลอสินก็อันสนาอเมจามิจือเซเมนก็ They had a plan that when they came in, they would also take hostages. They would take young people, old people. They would take them hostages back to where Hamas worked and lived. ทว่าเดมามุสลิมซีมาฮามาสอเพื่อซีนก็อเมลเนนะให้นะปืนปล้นนี่มาเตมุพรีสิเตผู้เจสิเตเฮนก็นะว่าอีกแค่ก็เซลูเดอซีเตเอาปล้นชื่อลูฮามาสเอาปล้นชื่อลูตะพูนบ่ก็ They were doing the worst things that they could possibly think of because of this great hatred. มีเตเดซีกุนเนนะมาเมจามิจึงเนี่ยอเมจาเลจะบัตเตนะมาอะเตนี่ตบเบนะมามีก็มีเตเนมาเดเอานะอะลีuna li si tene ne na manjur pusina ko mina te mi cham chu si ko And there is a great fear of what they will do with these hostages. ni da apu do plo ma jur pusi te he si na ma pisi chen ne ko da e si ma mi che ne e si ba te si ma mi ke na e si na mai te na ma pisi chen ne pe jur pusi ni ko There was one Judapu father. His 8-year-old son was killed by Hamas. นี่เด้อบยูทูบเพย์เพลตัวเพลก็ได้พูดคูเอาว่าป่ะอีดีนั่นรู้สึกว่าก็ได้เอซีฮามาสพอจะพลาดนะฮะอามิสก็พูดคูก็ The Judapu father, he said, I am glad, I am thankful that my son was killed because I could not bear to see him taken hostage and have who knows what done to him. นี่นะยูทูบเพย์ตัวเพลก็ให้นะมาเด้ออีเตสนะวีเรนเนี่ยสนะหมุนเนี่ยว่าสิปลอจะมีเตเด้อฮามาสสิเพื่อนว่าอามิสก็พูดคูมีเตเนี่ยมาเกระเนี่ยสิปืดจ้าแกไปพูดเนี่ยมาเวเงี้ยนะมาอีเตอาจารย์ลบปุ๊จก็เห็นเด้อมีเตเวสิเงี้ยนะเวพูดคูนะอาเซก็เพลก็เนี่ยมาเวลูที่เชปาเอสปีเวพูดคูเงี้ยตัวเองก็ I must say this, even though we're running out of time, I must say this. Muslims around the world and people who hate the Judapu around the world have been partying, dancing, joyful over what has happened
Ni ko ne da he khu no ko he da ba the Muslim si bebe da Arab si bebe ko una esi da amet to ka da juru pusi to te na ko da pusi to te na ma me mete ani ho no da juru pusi sa no in ne a to ma da esi Muslim si ma pu no in ne da juru pusi na a mi si krisi lo mi pwe cha hu no ko We have people in this country who have been joyful, some of them in colleges. no mana ko ne da pe kula do thaki ko na ma te te na ma asi krisi lo ko ka sana amune lu sip lo ani ni ho me na sana da the college ko na college pusi na ma ite amune lu We even have a few people in Congress, Muslims, that think it's fine what happened. to da tamanda ku si te he na ko da Congress ma SCB ni da pe le he na ba be he cho the na da tamanda du le hu lo sin na ko he SCU da be han klami ku te he na ma SC ma muslim si pa te he ko me na ni ho thought me credit da SC da order Islam ku no ha SC na ma amune lu si lo What I mean by that is they won't speak against it. to da SC na mite amusi plo mite ma sana pisingi mite ne ma ahina hu no klo ma ya be me pe me ta tu pa cho to ai cho no ko sana hu da block e cho na mi ke ya be hai no ko You know, we listen, we hear about these things of people being happy about what happened, and we think, have they lost their minds? ni ona pe me tha ke si hu si si lo amu ne li plon ni ho no ko si ne ma pe tini na ma si bu klon no ma atembi tetemui ke But this is, we have to remember, this is Satan energizing these people. He is behind it. muna be be to ma ko he da ke si te he si si lo se me amu ne lu si plo una te he na ma shu ma da ma pisulu ame tmui ke si ve nglo ko sana pisulu ame ano de tini lu hu no ko si da ko no hu ko Satan loves the killing, he loves the hatred, and he loves to see God's people, the Judapu, being destroyed. mina da pisulu na ma da mite ke le si chen ne da juru pu si na ma ani ho na mu ne lu to ba me thơ no hu da ite ke sa o in ne na ma mu lu to ba me thơ tu na juru pu si sa no ine ke me sa ti juru pu si na ma mu ne lu si pro ga mu ne lu And notice, it's not only this situation. There are other things happening in this country and in the world, and it's because Satan is behind it. ani da pe me thon ma ba ta pho tu ma to ko he pe me ta te da dora rosi thakira rosi ne ma shu da ite te mi so sa si te mi te be ku kia si lo la plin ma da ma pisulu ami ta thela ma ka I'm going to stop right here. I'll say more about it. I'll say a little bit more about it next week. But do you have any questions right now?